تعالى في القرآن الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala natopada engka sinappitutureng, maddeppu-deppungeng, siruntu-runtu ri onrongnge. Telleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, mammagi-magi mancaji laleng ittama ri suruga, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi engkaki matu nappitutureng Puang Allah Ta'ala tama ri suruga pammasena sibawa ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi engka hadere, peristiwa Isra wal Mi'raj dena namabela sebenarnya pole parissengetta maneng. Makkedana miraja tauwe sempajang ki curita. Na iyaro sempajangnge magampang, naiyakiya samanna marejjing napogau tauwe. Ulangi pemeng. Magampang, samanna marejjing napogau tauwe. Mega tau pole Mekka de nassempajang. De toga jallo. Pole Mekka aji. Ko iritai batena lo Mekka mapparampa. Lisu merri, de nassempajang. Engka to tau rajin passu sekke'na, sayang de nassempajang. Rajin massumbang, de nassempajang. Saya pernah datangi salah satu masjid, maccurita panitiae makkedai, "Aro manarae saliweng, Ustaz. Seddimi to bangung ero manarae." Wih, ratusan juta tu makkeda iya. Tapi seddi naseng disayangkan bangungnge iyaro de nasuju. Kira-kira nattuangi sumbangenna na de nassempajang. Mega tau rajin mappuasa, de nassempajang. Makanja to alasanna. Magi je idi rajiki mappuasa de tassempajang, nasai de wissengi rahasiana. Kaga memang rahasiana, nasai iya puasae, iya nagenna siuleng bo cappui. Ka magi pale sempajangnge, nasai na tiap pacau ka pacia paja. Itu naseng sesso. Wenni-wenni, subuh-subuh. Itu ya naseng pacau ka. Jadi makkedaka magi pale de tacau manre. Assessoki manre, wenni-wenni toki manre. Niga to marengi anre? Macca matu makkeda Puang Allah Ta'ala. Yang penting ada kuisuruki suju esso wenni, apa esso wenni to pappedalle'na Puangnge. Nah, itu sempajangnge patterima kasih sebenarnya iya tu. Iya, patterima kasih. Makanya ketika Nabi ditanya, "Magi ro idi ya Rasulullah Nabi galadde sujutta, naijaminni tama suruga?" Makkeda Nabitta, "Aga de' gejero melo riaseng makkeda iya, iya sukkuru'ka ri Puang Allah Ta'ala, afala akunu abdan syakura." Sukkuru ladde'i Nabitta, ijami tama suruga, yaddampengi dosana mappura laloi dan sebagainya. Itulah ucapan terima kasihnya. Nah, iyana nangnge denre wasa sini tu moto bikali. Magi ro sempajang magampang, naiyakia marejjing napagau tauwe. Kega wakkeda magampang, de naisuro tikkayang. To? Tapi magi pale nengka tau marejjing massempajang magala mattaneng. Weh, lo masige sapoi nasawe mapeddi je lekkae. Tapi ko lo mattaneng siapa aja. Magi je de to lo masige naseng mabela, mabela pa na masige nalaui. Marejjing pa jama-jamangnge nasempajangnge, napagau. Coba dibayangkan, Pak sekalian. Ternyata iyana melo iparessai Bapak bilang hadir. Mega tau macawe bolana pole masigi e, marejjing napejja masigi e. Engka tau sikoko waramparanna, tapi marejjing tama masigi e. Pangka'na luar biasa, marejjing tama masigi e. Ternyata intinya satu, apa itu? Rahmat Allah. Pammasena Puang. Makanya guru kita, Profesor Doktor Muin Salim, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca, di UMI. Makkeda gurutta, Iya ko engka tau melo, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Bagaimana caranya menurut gurutta? Makkeda gurutta, iyaro ko mello doangngi, aja je gaga jolo millau kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iyaro jolo pammasena Puang itillau. Apa degaga tau marejjing napogau sempajangnge, pakkasiwiang sininna parentana Puangnge, assalana mamase Puang Allah Ta'ala. Bayangkan, Pak, saya pernah dapat orang tabe, degaga aje nasiwali. Degaga aje nasiwali, tapi de namanyameng sempajanna ko tania ko masigi. Engka tau, Pak, sekalian, buta, dua matanya buta. Tapi de namanyameng naseddi yakko tania ko masigi. Engka tau sini tomatoa malebbikkeng ke hadiri, saya dapati daerah Pinrang di Masjid Urung. Pura massempajang Isya tauwe, makkalolo massu lo masigi ro, massu saliweng. Sampai di luar, ipasangi sandalana, nappa disio. Sempat kutanya itu orang tua, "Siaga umuru'na iye pongnge?" Makkeda, "Ko de utassala, Nak, kurang lebih 140." Jadi makkeda ka turi lo masigi nasa, oh, macai ina kokko boleh massempajang. Iya ko lawi massempajang loro, dena nalisu lettu Isya. Jaji monro mangaribi, assara, mangaribi, Isya. Maka ko subui nasa, oh, de gaga conriolo ndi okko masigi e. Iya ko de gaga appona gandengngi, makkalolo illo masigi e. Kenapa ini bisa terjadi, Pak? Idimi marejjing mitai, tapi iyaro manyameng naseddi magai, mamasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya perlu jolo illau, Puang, tamaseika kasi. Makanya, ada pelajaran doa di dalam sholat. Iya ko to massempajang ada doa duduk di antara dua sujud. Itu? Aga pammulanna? Rabbighfirli. Seddi contoh iya lo ri di maneng. Makkeda iya ko to melo millau doa sikanja'na tobaki jolo ri Puang Allah Ta'ala. Iya ngakuiwi atassalangnge ri Puang Allah Ta'ala. Paccingi jolo atie, nappaki mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya kaminang mupaccingi. Setelah Anda tobat, apa yang pertama kita minta setelah Rabbighfirli? Warhamni. Amaseika kasi Puang. Setelah Anda tobat, yang pertama diminta, warhamni, tamaseika kasi Puang. Ina tania pammaseta tu Puang, degaga ulle pagau, dega ulle ku ya Puang. Iya tona tu mancaji jawabang iya ko bangi tauwe ko masigi e. Hayya 'alas shalah. Kanyang ya kelinga. Aga jawabanna? La haula wala. Aga bettuanna hayya 'alas shalah? Lo massempajang, lo massempajang. La haula, degaga ulle Puang, katanya ulle. Itu, de itu na makkeda pasitumpu balinna makkeda baca bami la haula, de engka maneng tujuanna itu. Hayya 'alas shalah, massempajang. Hayya 'alal falah, mali menuju kemenangan. Itu tidak akan mampu ketika bukan la haula wala quwwata illa billah. Ina tania ulle tepo, degaga ulle ku ya kasi. Iya. Jadi maderring ka tau iruntu masessa pakkite mitai, tapi iyaro napunyameng magai mamasei Puang. Engka to tau ko wita we, matanre jabatanna, sikoko waramparanna, serru matanna. Maloppo taunna, maloppo. Samanna nita tama masigi e. Samanna de nita babanna masigi e. Magi nengka makkoro? Tegagi pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja na mabela massappa. Aja na. Palisu mani bawang kede, makasi nai maseko Puang Allah Ta'ala. Ya toro ko ya masaiha, mancaji pakkonrang masigi. Ya ko mamase Puang Allah Ta'ala, Pak, segalanya pasti ada. Makanya ketika kita minta kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Peddi mato tu pabbicara Ogi. Biasa ki upada tu, makkeda itu Puang Allah Ta'ala Ogi mato. Bettuanna bacaku, iya tu Puangnge namo bicara Ogi naterima to. Aga berasa, aja tamakuttu melo doang. Engka wita makukku, de na melo doang. Saga pi de na to mal melo doang, nanisseng mo Puangnge. Aja na pole mutimpu. Nanisseng mo Puang makkaloko manre. Ita-ita ini yang nane tali, tama-tama tali tali tama nane. Tidak mungkin. Makanya orang yang tidak mau berdoa itu sombong. Iya. Aja tau mangingngi mello doang. Iyaro yasengnge mello doang, Pak sekalian, tette iyatu natarima Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Maderrimi idi de naipahang. Iyaro elo te idi yasengnge tarimai ko millauna arenna. Iyaro watanna ini, Pak, idi to millau, idi to maseka. Tak boleh. Yang kedua, iyapa na yaseng natarima paddoatta Puangnge, iya ko to millau sesuai nillau, iya to narekki. Wah, tidak. Contoh, engka tau melo mancaji bupati, yaregi melo mancaji kepala desa, yaregi melo mancaji caji. Ya, tepani kapang melo mancaji caji. Esso wenni millau ri Puang Allah Ta'ala, melo mancaji makkuewe. Tapi ternyata Bapak yang hadir, de nasesuai sibawa A nillau yang datang B. Neke iyaro nangnge wettunna A nillau, yareangngi B, makkedai, "Alhamdulillah, katoaro lengnge narengnga Puang Allah Ta'ala." Itarimai paddoatta itu nasaba magai, de mupusussai iyaro anu de napasiduppaiyangngi Puang. Kan engka tau maderri ko makello A, B yarengnga sattu paga. Makko batiku mattahajud itu ninri arisangnge. Ai, ini Bapak sekalian. Nika ko yulle masiga palisu ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Insya Allah." Ko tania iya se baja pasi, ko tania baja sangadi pasi ko gede, "Insya Allah," tu seri munri. De napusussa iyaro gagaero. Iya. Makanya pahami yang namanya berdoa, pahami yang namanya minta, namanya minta. Iyatu Puang Allah Ta'ala nariang atanna sesuai sibawa iya makanja menurut saudara. Menurut Puang Allah Ta'ala, tania menurut idi, menurut Puang Allah Ta'ala. Millau ke asogireng, na de'pa nayarengngi. Aja mutadderike, wedding jaji ko yarengngi makkukue mallupai Puang Allah Ta'ala. Itu. Jakkamma warekki mallupai Puang, Pak, ini kejadian makkukue. Wettunna de'pa mega jama-jamanna, rajin lo masigi mabbere jama. Sekalina gennani dua tokona, nallupaini mabbere jama. Sekalina tambai wale, berhasil walekna, ai, de nanite masigi, tuli walekna mani ternatanga. Jadi keliru, hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Makanya insya Allah, ketika Anda berdoa, asseleppuraki massempajang atau millau doa, iyanaro jolo, bicara ogi ni. Iya pale ko massempajang ki okko di masigi e, sibawaki Pu Imang, tabe, saya minta maaf ini. Iya ko sibawaki Pu Imang, makanja gitu tu maccu Pu Imang millau doa. Apa jakkamma tu di millau doa, millau doa de'pa natarima Puang, tapi sibawaki Pu Imang. Satu. Yang kedua, ajakkamma iyaro paddoangnge nabaca Pu Imang, de nirisseng. Tapi nasaba Pu Imang baca to macco makkeda amin, natarima Puang Allah Ta'ala, macco tu tarima barakka'na tu. Iya tu kanja, pura manenni nala sara panrita iya tu. Makkeda, makanja ko tu macco millau doang apa? Mega tau lao masigi de gaga nappu. Semua saya de gaga nappu. De gaga nisseng. De gaga. Purani uruntu. De upobo ko de nakuitai. Makkeda, iya tu ya Ustaz, de itu gawakku, tapi mateppe ma ulo masigi. De gaga wappu tumbu nasa, de nengka wassikola, turu ko mala e monro. Maka manengka koala e nasa iya ajudanna Kahar Musakka. Napodanga makkoro. Jaji alami monroang iya anak, mateppe ma tolo masigi ko baca-baca, de gaga, de gaga. Iya tu lagi naseng nakko mannia massempajang tau, siddi mi niakku iya nalima sempajang tu. Engka. Aga nero tabaca siddi nia, iya mana sempajang naseng, idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Ini rupa dang ero tomatoae. Jadi apa jawabanku pada waktu itu? Saya lihat kondisinya, sesuaikan sibawa alena, kan, wih, cocok ni tu, apa terru ni. Jadi nasa itarima muro ko Ka'bah, insya Allah, apa terru ni tu. Coba gare, hayati ro bacana, idi mani Puang, idi Puang. Bettuanna misseng mua tu. Kan makko meni ro rekeng, iya biasa mappasanre tongang-tongang. Apa dena je ulle magguru ke, kan kutu ya mana lo kutu. Jadi makkeda bamani bahasana, idi mani Puang, idi mani Puang, Allah. Bettuanna misseng mua tu. Asa pajaloru ka iye, asra iye. Coba Bapak sekalian. Iyanatu yampingi to yalai imang mega paddoanna apala. Jadi engka wedding jaji paddoanna baca Pu Imang, de tissengi, tapi maccoki makkaming talolongengi barakka'na paddoanna Pu Imang. Terutama doa untuk orang tua. Iya mitu namega to mapala doa orang tua, itu mitu puri matteka. Namega de napala koe. Aja mo tapi dari mata, to? De napala, nengka maneng to matatta. Coba gare, Pak. Turi mata jallai, so ni ammata sibawa bapata, na de nakatelo doangangi. Coba gare. Nabalala, jangankan doa untuk orang tua, doa makan saja. Anak matteka itu ke mapala, tu matu, de kan napala elo. Cocok mo, Pak? Allahumma barik lana. Maka dia puna, nenek dulu berdoa. Makkeda nene, "Ah, tidak ada je nenek-nenek berdoa." Mata tentang makkeda, "De' wapala ina, apo ku lemma bacai." Itu. Tapi Bu Imang, insya Allah, makanya selalu sampaikan ini. Nigi-nigi to mappassempajang, baja sangadi. Siapa pun jadi imam, jangan tinggalkan doa orang tua, Pak. Iya, jangan tinggalkan. Sedangkan ibaca wekka lima sesso siwenni, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lima kali sehari semalam. Ada ulama mengatakan itu masih durhaka. Saya baca salah satu buku itu. Seorang ulama bilang apa? Siapa yang berdoa untuk orang tuanya hanya lima kali sehari semalam, itu masih durhaka. Sampai ada yang bertanya, "Ya Syekh, kenapa saya ini dibilang durhaka? Saya ini lima kali berdoa untuk orang tuaku." Apa jawabannya Syekh itu? "Betul kau doakan orang tua ta lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali sehari semalam waktu dia hidup untuk kamu." Masengngi wekka lima melo doang to matoa wettunna tu, Pak. Lisuki gare tanai maneng engka mopa tomatoanna. Lisuki gare tanai. Saya alhamdulillah masih hidup indokku. Tapi makkeda indokku, "Iya tu nakko melo doang, lo pattungkeki kitu. Pituki massilessureng, pertama jolo melo doang. Nomor dua e, nomor tellu e, nomor." Idi maneng mitu nak welo doang, engka tu kasi atammu Puang jokka passalama lo lisu. Saya kadang berpikir, ini orang tua ternyata 90% paddoangenna untuk wijanna. Tapi de nirissa makkeda kega wettu nello doang alena. Itulah orang tua. Makanya betul yang dikatakan oleh ulama ini. Siapa yang berdoanya lima kali sehari semalam untuk orang tuanya, itu masih dianggap durhaka. Apalagi ko de tapalai. Ina tu kanja'na, iya ko engka tiga, ko de tappu, de ga tappu, laoki masigi e. Ko engka de namacca mangaji, Pak, tabe. Aja betul limatta. Ko de tissengi mangaji e. Nabaca Pu Imang Ayatul Kursi tungke-tungke massempajang mangribi, isya, subuh. Engkalinga, ekka 40 mo tengkalinga, insya Allah. Tapala itu Ayatul Kursi. Itu kanja'na ketua dari jamaah. Iyatu nampengngi isuro jaharkan iyaro wirid e. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, seterusnya, Ayatul Kursi seterusnya. Iya namaripa mo engkalinga, Pak, asal berfungsi mo iye. Insya Allah. Mega tau de namacca mangaji, napala Ayatul Kursi, nasaba maremo ini engkalinga. Aku ero. Jadi ini doa penting, Bapak Ibu yang hadir. Aja tamangi melo doang. Jadi ko to melo doang Ibu Imang, accu toni. Purami matu ero massempajang sunna, nappaki maddoa pribadi. Engka to makkeda, "De waccai aku imangnge." Magai. Nasellengang meni lao, letto meni lao. Makkeda ka engka ga imam maddoa pribadi narekko engka gandenna? Tidak mungkin imam bangun iya tu. Tabe, Pak. Iya ko engka imam nisseng makkeda engka gandekku naddoa pribadi, manessa bengngo iya tu. Tapi kenro niruntu imam makkoro. Tette iya tu imang iya naddoa nisseng makkeda engka gandenna, napacco manekki. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait. Atau Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna. Iya ko maddoangi Pu Imam taculi-culi toi, iya tu tu kanja'na ko maddoangi Pu Imam pakeki mai. Supaya nengkalingi makmungnge munri, iya nengka mo na, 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 cappa nengka mo tawata tu. Ha, bahasa Arab ero. Imi ko makkeda ni, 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 ai diga tawata. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani, ai diga tawata. Doa makan. Allahumma barik li fima razaqtani, ai diga tawata. Jadi ku ko to manre ko bolai sipulu-pulu sibawa wijae, ko ditapalai di tomatoa melo doang, suroni anakta yarega appota melo doang. Kalau sudah ada satu yang membaca doa makan ini, maka sudah terwakililah yang lain, karena bentuk doanya berbentuk jamaah. Allahumma barik lana fima razaqtana. Iya kongka cianedde buku, bacai. Saya sudah rasakan itu, Pak. Allahumma barik lana. Ternyata insya Allah, napparuntukeng Puang Allah Ta'ala ko to manre buku, anak klip. Iya. Wih, barakka Allahumma barik lana. Napparuntukeng Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Makanya jangan malas berdoa. Terutama yang pertama diminta, mintalah kepada Allah supaya dirahmati dalam beribadah itu. Yang kedua, aga naseng gurutta selain diminta pada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Yang kedua, makkeda gurutta, ingerang-ngerangi pabberena Puangnge. De namarejjing tu ipagau parentana Puangnge, ku tuli yulle mo mingerrangi pabberena Puangnge. Asal maccamoi matterima kasih, insya Allah. Contoh, Kalau seandainya ibu-ibu ada yang kasih uang 1 juta per bulan, oh, kedi mala he, 1 juta he, uleng-uleng warekki. Tappa makkeda tu kapang kira-kira ke, "Weh, Pung, matana ladde ka seddi tarik di 1 juta. Jadi engka ma parellu ta namo tangnga benni, talepongi lalo ka." Kan makai merasa berat dikasih uang 1 juta. Tapi sekarang pemberian Allah, Anda mau nilai 1 juta? Oh, tidak bisa. Manessa 1 juta maladdeki matana. Tapi Puang Allah Ta'ala marekki dena 1 mi juta angkana dua mata, dua licek mi, Pak. Tapi dua licek tapi. Iya, nappa jokka-jokkaki. Paka mata-mata ki aga. Kata matama. Ya tuh. Dua licek, tapi luar biasa. Saya lagi baru ketemu dengan sahabat saya dari orang Siwa, orang Baleri. Tapi dia adalah dokter gigi. Oke deh, Ustaz. Engka makkukkue nasengnge canggih. Pasangi gigi, bukan lagi tak buka-buka itu. Ibur nasengnge ngi. Wih. Ko itu yang selama ini katanya itu tak pasang-pasangi, tak cabut-cabut, Pak, tuh. Maromo tu nasolangi ta itu. Ro bali bolaku, minreng motoro. Cappu apa bensinna motoro. Gore tauwe, magi motoro e, nasa cappu bensinna, nasa perrungi tangkinna. Nawerru tangkinna, tamai sibukunna ko. Ako melo masola te, Pak, anu cedde mua. Magukkue engka na canggih magukkue. Ibor ngenge, de'na natallo, ya Allah. Mo melo tauwe mapperru de'na natallo. Tapi ternyata nilainya berapa? Ada yang bilang minimal 10 juta satu gigi. Cidisi, 10 juta. Wih, lisu ka nawa-nawa ni kala, maka ji peli ega duit laleng ni. Nappa isi bawang, Pak. Na iko to peddi isi, wah, ya na mega tau iya pa narasakangi nyamenna isi, iya ko nakenna peddi isi. Apa makkoro to? Sibuk ni sappa, Pak, japi peddi isi. Coba bayangkan, ini baru gigi pas sekarang, belum pi yang lain, belum pi matata, belum pi ini. Oh, iya, nak jatuh mi tu, iya. Naisseng pasilenga, oh, oni attui. Iya. Nak jadi tu. Oh, sadda bencong, iya. Naisseng to makkeda bencong, iya. Iya, iba lain. Tapi ko iya lafakan, oh, aja dah. To sigarra-garra. Rajinna kulina berpun sibai. Sigarra-garra te sibai menena. Mati mugarra seddi, ugarra seddi, kali ko dipakkue lokasi. Jadi, Pak, cedde bawang. Makanya nikmat Allah ini luar biasa, Bapak yang hadir. Kalau Anda mau bandingkan lima kali sujud dengan pemberian Allah, itu belum terbayarkan, Bapak yang hadir. Deh, bayang. Iya, makanya, tabe, makanya mau massempajang puppu wenni, ina tania pammasena Puangnge, de tapake tama suruga sempajatta. Nah, jadi gilisi, Bapak sekalian. Makanya tu massempajang lellungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Kalau ada yang selalu sholat duha, biasanya kan iya mega makkukue ti massempajangnge, kedi magi itu tassempajang duha, naseng malomo gare dalle, kan makkero. Jadi mega tu massempajang tu hanya kepentingan dunia dia minta. Mestinya iya ko tu makkasiwiang, serakka bani lo Puang, idi mani Puang, agi-agi tawalekeng sempajang. Itu mani. Naisseng Puang Allah Ta'ala, agi-agi Puang temilo tawalekeng sempajakku, saya tahajud, saya duha. Idi mani Puang, aga tawalekeng. Intinya apa? Saya mengejar rahmat. Seterusnya, alhamdulillah, idi maneng kue, iyako maccamukki matterima kasih ri Puang Allah Ta'ala, yissengi pabberena Puangnge, pura makkuitu ko de tapagau'i sempajangnge. Nah, dari Makassar, tiba di rumah, mareddi tu, biasa ko tette 12 tau lettu bolae, maderri mappangewang setangnge sibawa malaika'e. Makkeda malaika'e, "He, he, he, de'pa tu pura massempajang Isya." Makkeda setangnge, "Baja pasi, tekkokko." Tapi to soro tudang nawa-nawai iya poleangetta Makassar, we Puang, sukkuruka, tania aja pato ikanna we sudupennangnge, salamaka umpalettu bolae. Sukku-sukkuka lettu bolae, alhamdulillah. Iya ko tulle mingerangi, ucapan terima kasih. Segera ambil air wudhu, sholat Isya. Bahkan lebih dari itu pun kita lakukan. Matekkoki, magaki nasade, meloka mattahajju. Magi, sukkuruka Puang tapalettu bolae. Makanya belajarlah membaca nikmat Allah. Mega tau makkukue tabe, saya minta maaf, iya ko pabberena tolinoe naitamo. Tapi ko pabberena Puangnge de naitai. Kimete. Ke biasa wari appiso kurui. Ko siruntuka, weh, kanja pa piso tu, Ustaz. Melopi apa millau? Kuwe tana supake makanja mo, terus ningerra ro, mabire terus. Tapi engka to mangke samanna de, mitai pabbirena Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga sini tuh bikin jadi. Iya siro melo irisseng. Makkeda kegaro tanra-tanranna sempajatta ye mabbarakka ni natarima Puang Allah Ta'ala. Alena gurutta Profesor Doktor Rafi Yunus Marata. Biasa narampe ku Sidrap. Termasuk tanra-tanranna tau itarimai sempajanna, bettuanna mabbarakka sempajanna, iyanaritu insya Allah de nisseni pasilengi jae nennia madecengnge. Bettuanna nisseng pasilengi anunna sibawa anunna tauwe. Oh, sandalakku iye. Tania sandalakku iye. Oh, iye beppaku iye. Tania beppaku iye. Oh, beppa Mauli iye. Beppa Miraja iye. Gore-gorena botting iye. Naisseng pasilengi barakka'na maneng sempajang itu. Makanya sini teman-teman bikin hadir. Iya ko yukkai ayatna Puang Allah Ta'ala. Termasuk tau sibawai Nabitta narampe nakurangi simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra ri tappana, naseng Puang Allah Ta'ala. Itu? Engka tanranna ero ko tappana, iyakko mabbarakka sempajanna tauwe, engka tanra ri tanra sujudna ri tappana. Tania itu mabolongnge, tania. Jadi, engka to ceramah nasa itu jidat itu tanda nanti di akhirat ini hitam jidatnya. Iya ko itu melo yala tanra laso ri munri, Pak. Namo siminggu mi massempajang. De lo pagguru ke iya musuju aggogoreng. Nangka tau maderri runtu nappa muttamana masigi Muhammad, de jina mabolong maka mumu. Nattung kami to kapang, Mak. Beso-beso ngero rindona. Apalagi ko maloppo due. Ya, apa cara sujudta, tapalamperi ri sujudta. Tania ettana, secarana sujud malampe. Ini juga kada salah paham. Panjangkan sujudmu, jadi napalamperi sujudna. Jadi onrona tena onroi ulunna. Maksudnya itu waktu sujudnya itu yang bikin lama. Nah, iya ko makkoro carata sujud, ai, siulemi mabolongi. Tapi apakah itu yang dimaksud oleh Quran? Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Seandainya, makanya gurutta Profesor Doktor, gurutta Menteri Agama, Nazaruddin Umar. Makanya, seandainya makanya Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin. Ah, iyaro nakenna ro. Linro e. Jabhatun ini kan linro, jabhatun. Iko makkeda benning makkeda Puang Allah Ta'ala, simahum fi jabhatin. Ah, berarti seddi tanra-tanra ko linrona. Iyanatu nakenna mabolongnge. Tapi de nakkeda, makkedani Puang Allah Ta'ala, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Aga yaseng simahum fi wujuh, ada tanda pada mukanya. Ah, sekarang muka, misalnya muka, tappa. Ah, iyaro tappae, aga koro, aga tujunna koro, nomoro siddi mata. Jadi nakenna. Iya ko mabbarakkai sempajanna tauwe lokko ri matanna, naisseng pasilengi makkeda anukku iye, tena anukku iye, beneku iye, tena beneku iye. Ko mabbarakkai matanna, tidak sabar sempajanna. Iyanaro simahum fi wujuh yang ada pada muka itu, termasuk kan matae. Oh, maja iye menurut agamata, oh, makanja iye, anunna tauwe iye, anukku iye, itu berkah salat. Tapi iya ko de nabbarakkai de sempajang, Bapak bilang hadir, oh, minta maaf, mappasigaruga. Bela. Onri tu pasti itu. Coba. Aga di sini coba bikin kayak. Ilalenna tappata bukan hanya mata, ada mulut. Mabbicarai mamase, ko mabbarakka sempajanna tauwe, Pak. Samanna turi meloki mengkelingi maccurita. Maga iyaro massu itu ri engka seddi weddi yala koro, kebarakka koro yala. Muji manenna biasa mi samanna seddi maga. Itu semua simahum fi wujuhihim. Barakka'na iyaro sintu sujud e sempajangnge, mo timunna mabbarakka tu mabberekkada. Katau-tau tu timunna mappaleppakeng. Tapi iya luar biasa. Dena napoji curitai jana tauwe. De napoji pau ri monri tau itu, yang penting itimmu yolo itaro. Hah? Ipajai ni ga? Cedde mani. Pak, ko matu puressai? Ko baru orai. Ya. Jadi, iya ko mabbarakkai sempajanna tauwe, iyaro sujudna ro simahum fi wujuhihim, ilalenna ro tappana, matanna maka kanja ile matanna. To siduppa-duppa macawa-cawa cabbiru, barakka'na maneng itu. Engka metto tu Bapak yang hadir. Ko iruntu namoje, namoje de to sisse macawa, turi macawa te ha. Itu. Kato tau, pita ni nginge. Cawa, cawa. Wah, rajin pa iya tau iya. Coba, Pak sekalian. Jelasna, maega kanja'na mega di sini tu ko mabbarakka sempajanna tau. Saya yakin. Samanna turi sappa iyaro. Manyameng seddi kongkai. Samanna yuddani ko digagai. Ero? Magi nasaba, iya we. Iya macedde pas kalian. Sikuani ro. Oleh karena itu, saya ingin memotivasi, Pak. Tabe. Anakta, jangan dulu ajari yang lain kecuali sholat. Munripi tapagguru mappuasa. Munripi. Aja kamma irejjingeng puasana, ditareddi sempajanna, ina tu matu lettu maraja rajin mappuasa di nassempajang. Coba. Tapi yakko maraja nassempajang, de tasure mappuasa, nappuasa. Silakan coba. Begitu hebatnya sholat. Jadi sempajangnge jolo, iya jolo, takkalitutui, usahakan kalau perlu, tidak apa-apa dulu terpaksa, lama-lama terbiasa. Insya Allah. Sesibuk apapun jangan tinggalkan sholat. Kalau ada yang sholat selalu ingatannya kemana-mana, itu justru lebih bagus sholat kemana-mana ingatannya daripada kemana-mana tidak sholat. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ini mana? Yang mana, mana? Mari kita berdoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا واهب العطيات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. إياك نعبد. الحمد لله. Hadirin Bapak dan Ibu yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah tadi kita dengarkan bersama hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Lukman Al-Hasyim, S.Pd.I., M.A. Kepadanya kami ucapkan terima kasih dan akan disampaikan oleh beliau, insyaallah bermanfaat untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya kita tutup acara ini dengan bersama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Billahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله.